Shabilesi liqaqua Jesucristo Jos y Baon San Juan. Tohanak ebish salom keshtire. Anakwan, juga ci atinak ci colcoru, utmahu halukiru atinikache. Colcoru anakwan nakanaw ci shuni, utingana ahmaru nak anita paso kakwe. Hoka nakapa rikini Dios kacharchak. Kicha okli Jesus utkishtire. Manekepa anakwan, kiomak reta, chal kreshonal, akshkulu nakpi, nakte chachai erip. Akspeli junjong tishkam. Utine kanap injunes. Apan muko injunesta. Panak kwang wikin di chukwape. Shinje a inere. Renakte tau tuktukil usilal wikin. Saliru chichor te kuhli railal. Apanan kawak echor. Lain shinkash rush kwankil liru chichor. Ratin likakwa. Alok lang na, alok ko siya, put na ko siya.